Vabadusristi kavaleeridel on tavaks kord aastas üleriigiliselt kokku tulla vabadussõja lahingu väljadele. Käesoleval aastal koguti Valgamaale, kus käidi paju ja mõniste lahingu väljadel. Samal ajal pandi nurgakivi paju lahingu mälestusmärgile. Pidulikust toimingust võtsid osa sõjavägede ülemjuhataja kindral Laidoner, sõjaminister kindral Lill, Soome vabatahtlikud esindus ja paari tuhande päine rahva hulk ümbruskonnas. Hiljem külastati mõniste lahingu välja, kus lahingust osa võtnud kõrgemad ofitserid esinesid ettekannetega vabadussõja aegsete lahingute käigust. Thank you.